Ыраахтан кэлбит ыалдьыттарга анаан алаадьы буһардым. Галина Карамзина минньигэс алаадьытын кини дьарыгын Амма улууһугар билбэт киһи суох, чөл доруобай олоҕу тарҕатааччы. 21 үйэ кирбиитигэр үөдүйбүт диетка систиэмэннэн бэйэтин туругун бөҕөргөтүнэр. Үлэлиирим тухары больничнайы тол биирдэ быарбынан ыалдьа сылдьыбыппар ылбытым. Ону бу халлаан күөҕэ дьүһүннээх больничный илиис буолар эбит диэн өйдөбүллээхпин. Онтон кэнники тон иһиттэхпинэ от күөҕэ им буолбут игин үһү. Тюрдон кырадыс тымныыга аҥардас купальнигынан тахсан хаарга хаамары бары киһи тулуйбат. Тулуурдаах сахатын хаана өтөн эрдэҕэ, тымныы муустаах биэдэрэтэ сотору кэминэн үрдүгэр саба түһэр. Саха сирин тыйыс тымныыта саха дьонугар дьиҥ-чахчы улахан суолталаах ураты айылҕабыт аан дойдуга аатырдарынан да өҥөтө улахан. Биһиги күүстээх дьоммут, биһи кытыгырас дьоммут, биһи ырыаһыттарбыт, тойуксуттарбыт, биһи олоҥхобут бу саха сири буолбакка бу Россия үрдүнэн аан дойду үрдүнэн биллэр. Ити тымныы оруола дии саныыбын. Тоҕо тымныыны кытта тустан, тымныыга эрчиллэн, онон биһи итинник өйбүт-санаабыт күүркэйдээ. Ол да буоллар уһун кыһын кэннэ томороон тымныы уостарын олохтоох барыта кэтэһэр. Гаврил Угаров саха дьонун эһээ дьыла бүгүн эмиэ оҥостон-туттан кэлбит сүрүн тэрээһинэ оҕус муоһун тостуута. Дьокуускай куорат киин болуоссатыгар турар хаар оҕус тымныыны сатарытар бастакы муоһа түстэ. Саха итэҕэлинэн аҥаар муоһа тостон, хаанын көрөн, оҕуспут ыарыыланар, тымныынан силбиэтэнэр. Онон бу күнтэн саҕалаан күн-дьыл тута сылыйар диэн өйдөбүл арыый да атын. Аны билигин эмиэ саха итэҕэлинэн диэххэ, олунньу 24 күнүн күүтэбит. Манна оҕуспут иккис муоһа тостор. Онон сарсыардааҥы туман сүтэн, кыһыҥҥы томороон тымныы Дьэ, намырыыр кэмэ. Олунньу ый уопсайынан саха дьонугар улахан суолталаах бу кэмҥэ хаһаайыстыбаларга сүөһү-ас дэлэйэр, үрүҥ ас үксүүр диэн. Руслана Максимова, Денис Попов, Вести.